E nehenehe e parau e roto i te tahi tōtaiete mai tō tātou fenua, mea tiʻa atoʻa hoʻi ʻia faʻatura tātou i te parau nō te ture, te vaiihoraʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻo tē nehenehe e tere atu nā niʻa i teie mau parau. ʻEre? Nō te reira, te manaʻo i roto i te hau fenua, ʻia nehenehe tātou e hoʻi mai i roto i te hau, e nō te tuatāpapa i niʻa i te hōhonuraʻa o teie ʻohipa o tē tupu nei i teie mahana. E tē vai nei e toru mau tuhaʻa rahi o tē ʻitehia e te faʻatereraʻa o te fenua. Te tuhaʻa mātāmua, tei niʻa i te parau nō te mau tauturu, i niʻa i te mau ʻutuāfare o tē roʻohia teie mau fifi, nā roto i teie mau vai poʻe. Te vāhi māere noa, ʻua ʻite tātou, te mau mahana māere aʻe nei, ʻua pūpūhia te mau tahi ā tauturu, i roto i te mau ʻutuāfare. E ʻite maitaʻi tātou i teie mahana, tē vai nei e 42 nā ʻutuāfare o tei tāpaʻohia. E teie mau ʻutuāfare ʻua tāpaʻohia, mai roto mai i te mau piha a te ʻoire. E ʻite maitaʻi tātou te mau mūtoʻi ānei, te mau feiā ʻohipa i roto i te ʻoire. Nā rātou e faʻaara mai i te pū OPH, te Direction des Affaires Sociales, i niʻa i te mau ʻutuāfare o tē roʻohia te fifi. Te reira, mai te mea tē vai nei i roto i teie mau ʻutuāfare nō Faʻaʻā o tei fifi noa nei i teie mahana, tē vai nei te tahi pāhonoraʻa. Mai te mea ʻaita teie mau parau faʻaararaʻa i tae i roto i te rima o te mau piha a te hau, ʻaore rā ʻua moʻehia tō rātou parau, mai teie ʻutuāfare i Paea, ʻaita i moʻehia ia tātou. Te reira, mea tītauhia ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia e aha te mau ʻohipa o tei tupu, tāʻu rā e nehenehe e haʻapāpū ia tātou, te mau ʻutuāfare, te mau tīteti o tei tae mai i roto i te rima o te pū OPH, ʻua tauturuhia i te mau ʻutuāfare, teie ia o tē ravehia, teie hepetoma māere aʻe nei, e tiʻa mai ai te tahi mono tāvana e piaʻi iho iāʻu i te taime e pūpūhia ai te mau tauturu i roto i te rima o te mau metua tāne, te mau metua vahine. Te piti, tei niʻa te parau nō te FIP, ʻere? Tē ani nei te tāvana nō Faʻaʻā ʻia haʻamanaʻohia i niʻa i terā faito 25 i niʻa i te 100, e ʻite maitaʻi tātou i teie mahana. Te tauturu mai roto mai te hau fenua, 17 i niʻa i te 100, ʻua haʻamanaʻohia e piti toma, roto i terā mau tau māere aʻe nei. Mai te mea haere tātou i niʻa i terā faito 25 i niʻa i te 100, e tītauhia i terā taime e tute faʻahou tātou i te huiraʻatira. E aha te tumu? Nō te mea te tāpura faufaʻa a te hau, ʻaita e nehenehe e pūpū noa e tau miria roto i te FIP, ʻere? Mā te ʻore e hiʻo faʻahou e nāfea e ʻōroi teie ʻāpoʻo, ʻo tē nehenehe e tupu mai. Te reira, mea tano ʻia tuatāpapahia e aha te faito, mai roto mai te hau farāni. ʻO te mea ʻa tau matahiti teie nei tō tātou tītau-noa-raʻa, ʻia haʻamanaʻo te hau farāni i tāna tuhaʻa i roto i te parau nō tā tātou FIP, terā paha te tahi rāveʻa teie mahana, e faʻaroʻohia ai te manaʻo mai roto mai i te mau tāvana. E te toru, tei niʻa ia te parau nō teie tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. ʻUa hōʻē te manaʻo o te peretiteni o te fenua, e te manaʻo o te tāvana nō Faʻaʻā, ʻia hiʻo maitaʻihia e nāfea e ʻimi i te mau rāveʻa ʻia pūpūhia te tahi tau moni tauturu, i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā, i te mau matahiti atoʻa, nā roto i te paturaʻahia teie tauraʻa manureva i roto i teie ʻoire. Nō te mea, tē ʻitehia nei teie mahana, ʻua pāpū maitaʻi, e ʻua tiʻa roa te parau mai roto mai i te tāvana, te parauraʻa ē, teie mau māniania mai roto mai teie mau tereraʻa manureva nei, te hau atoʻa hoʻi. ʻIa rave mai tātou i teie ʻānāvai, e vai nei piaʻi iho noa te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. Mea tano ʻia ravehia te tahi mau faʻaotiraʻa pāpū maitaʻi nō teie mau tau i muri nei. ʻUa haʻapāpū te peretiteni o te fenua i teie poʻipoʻi i roto i tā mātou rururaʻa a te mau faʻatere hau, tē tūʻati nei ʻoia i niʻa i teie aniraʻa, mai roto mai i te tāvana. E te mea hopeʻa roa, roto i te parau nō teie taiete o tē faʻatere nei tā tātou tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, mea tano ʻia vaiihohia te ʻoire e tomo mai i roto i teie taiete, piaʻi iho te hau fenua, nō te mau faʻaotiraʻa atoʻa e nehenehe e faʻaotihia i roto i teie mau tau i muri nei. ʻUa faʻaoti te peretiteni e te tōmitera teitei e fārerei, tuatāpapa nā mua roa i niʻa i te mau tumu parau, roto i te mau ʻaivānaʻa, ʻia parau tātou i te parau nō te ārairaʻa i teie mau vai poʻe, e tātararaʻa tōna i muri mai, roto i te parau nō te mau ʻaivānaʻa, te mau ingénieur, ʻo tē nehenehe e parau mai tātou, terā te mau faʻanahoraʻa e nehenehe e ravehia, e terā te mau haʻamāuʻaraʻa, e tītauhia ia tātou, ʻia faʻataʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa i roto i te mau tau e vai nei i muri ia tātou.